Me llamo Mónica. Soy de El Salvador. Hoy te voy a enseñar el alfabeto en español. Al mismo tiempo, vas a aprender unas palabras en caliche. El caliche es el slang salvadoreño. Bueno, comencemos. A como a huevo. Significa algo como exactly en inglés. B como bicho. Bicho significa algo como kid o toddler en inglés. C como es una mala palabra. Puedes decir para personas que no te caen muy bien. D como desmadre. Lo usamos para describir situaciones muy caóticas. E como empachado. Cuando has comido demasiado te sientes empachado. F como fufurufo. Una persona fufurufa es alguien que se siente superior a otras personas. G como guanaco. Normalmente es este animal, pero a las personas de El Salvador también se les conoce como guanacos. H como hacerse el maje. Cuando alguien está ignorando algo muy importante, se puede usar esta expresión. I como istulte. Se puede decir el mango está istulte. J como hein. Cuando alguien está haciendo algo muy estúpido, puedes decir hein. K como Kenia. Lo sé, no es caliche, pero no encontré ninguna palabra con K. Si conoces alguna palabra con K en caliche, puedes escribir un comentario abajo. L como lépero. Una persona lépera es alguien poco decente y ordinario. M como maje. Si se lo dices a un amigo, significa algo como dude o mate en inglés. También puede significar algo como guy o dumb person si no te gusta esa persona. N como nombre. Nombre es una combinación de las palabras no y hombre. Ñ como ñeque. La ñ es una letra muy especial en el español. El ñeque es el músculo que muchos hombres quieren entrenar. O como otoño. No es caliche, pero si conoces una palabra con o en caliche, te regalamos una clase de español. P como puchica. Puchica es una palabra muy importante en El Salvador. Cuando algo malo te pasa, puedes decir puchica. Q como qué dark. Se puede decir qué dark cuando algo te parece raro y tremendo. R como ray. Dame un ray. Significa give me a ride en inglés. S como Simón. Se dice Simón cuando quieres decir que estás de acuerdo con algo. T como tunco. Tunco es otra palabra para cerdo. ¿Sabes por qué la famosa playa El Tunco se llama así? Pues porque hay un tunco en la playa. U como utualito. Significa algo así como right now. V como no se puede decir enfrente de niños. Y significa algo así como how cool en inglés. W como Walter. No es caliche, pero tengo un buen amigo que se llama Walter y él es guanaco. X como xilófono. Y como ya cayó la rata. Ya cayó la rata significa que has recibido tu pago al fin de mes. Z como sopear. Espero que te haya gustado este video. Si quieres aprender más caliche, te recomiendo muchísimo este libro. Puedes encontrar un enlace abajo en la descripción de este video. Si quieres aprender más español, puedes visitar nuestra página web o ver otros de mis videos en YouTube. ¡Hasta pronto!